And it takes 45 days to Minisita Frank Tumwebaze abandize n'okurambura Rubyerwa faamu omuri Rwanyamahembe Town Council bwanyima nikwo kwiguraho eibiikiro ry'amaizi g'okuzaaza ente z'amate ez'omurembe nka Ayrshire, Jersey, Friesian hamwe na n'ezindi. Twalaunchinga semen bank hano ya RDI. Semen bank tukwatanise n'aba Breast Dairies East Africa and today it is now Breast Dairy East Africa and Uganda. It is based here at RDI. We are going to be supplying dairy farmers with semen. Aha mukoro ogu, abariisa bashabire minisita okubayamba aha mihendo y'amate erikuhinduka buri izooba. Hati amate nigagyenda kwonka haine ahi gakuhika aga Kenya gakuhika 12 gatamu ruvansi kwonka haine sitopa samuheya gakoma ahari 1040. Aga Uganda nigahika ahari 12 omu mushana batamu ruvansi gaza ahari 3. Honorable Minister, he was in Hoima. Wareeba abaana omu primary schools, even including secondary schools, they are started. Tibakunywa amate, including some here. What is impossible that if the Ministry of Education, in collaboration with the Ministry of Agriculture, tukate making sure and with the support of government, tuka making sure ngu every school, every primary school, habamu supply y'amate, abaana batandika kunywa amate. Shall we not get the market for the milk? Minisita Frank Tumwebaze araganiise kukora ekirikubaasika okureeba ngu baatereeza emihendo y'amate. Nk'oku turiyo nituhindura aha ndiisa, nikwo twine kuhindura aha kukwata amate. You get it? Mzee Kabondo kuza yabagambira gye yoga twagita omu kwantini z'amashomero tekuguzibwa kukira za Mukama nayamba n'ebindi n'ebindi. Wakyetegereza? What other products can be made out of milk? Yes, nyowe nk'omuntu nka narakigambire ha floor ya parliament kugira ngu amate it is a product that cannot stay longer in storage. So tibihimba tibichori ngu wabisharura wabibika omu store. It requires an immediate market. So kimwe aha bi minisita yatushobora n'okugira ngu nk'eihanga bariyo nibagyezaho kureeba ngu batutungira obutare bw'amate. Aha mukoro ogu nabwe babire nibasiima ekitongore kya Embassy ya Netherlands ekya SNV obwahati ekihendeire emirimo yakyo ahabwa omutindo ogu basigireho omu buhingi n'oburiisa obwe barikubaha ebirabo. I thank you very much, SNV, Martin Rujo, and through you, the Netherlands Kingdom and the Embassy. Omugandi Mbarara City etongwize ehuriro ry'okutunguura eby'obuhingi n'oburiisa kandi ehuriro egi etandikiire omuri Kakoma omuri Kakiika Mbarara ah'iriisizo ry'omukyara Charity Kakwishikire. Nitumanya nku barikwegaita baiza nk'aha faamu oku twasiiba aha faamu ya Charity haine bingi ebi bareeba ebi bayega noshanga haine omuriisa owareeba ekiri aha ekaba solution y'eki yasiga owe omuka. Ehuriro egi yaaba ekozire gye hariho amatsiko ngu neija kwongyera aha masharuura g'abahingi n'abariisa. Tubase bateeka omushomo ogu bateekaho orukungano oru tubase kutandika kumanyana, tubase kwegyesana, tubase kwega kuruga aha ndiijo, tubase kwetungura. Omuhwezi wa RCC wa Mbarara City South Division Robert Kanusu ashabire ngu egi n'entandikwa y'emishomo ahu abahingi n'abariisa barikwekwatiramu bakwataniise na gavumenti okutunguura obuhingi n'oburiisa. Olwaleero y'entandikwa ey'emisomo gino ng'abalimi bennyini bavuddeyo bo bennyini okwekwatirako nga bakwasizako ne gavumenti. Ahabwa TV West ndi Elias Ritugusa na Freda Nyine.